Nsana udzatu anaziratu munthu udzatu ndipo apapazero tsimikizikiratu ndi mmene akudumphira ndi microphone. Chimwendo banda inde nsana uja ndi zonotino anaziratu kunena panopa. Lerotu amayankhulatu live tu ati kutamandira amayi Jesse Kabwila. Jesse ndozichepetsa ndozichepe tonere limodzi ka video aka kenakono tifotokoza zimakhala motani kodi ndi kutino kumene koko. Muntu w'amapuzo wake wotsuka wopanda mantha akangwendeze Jesse kumanga lero mawakala wasokuti zina zoluwakisa kubawo mathawa kuma Jesse wasatatu Jesse amatawa kunyumba kwake amafusira ngomego safu nasiana ndikokiza ndiye lero akabwira ponena kuti tikayimanthu awiri tikawa 40 ine ndimulole mnyamata Precious apitirire kupusa kapena kuzichepetsa. Tikamata president andikuna ine kuti ndiwathokoze sikuna president osawaitana lathukuza koma kupangira kwa wena amene mmachalira mabodza. Chabwino mmene taonera pamenepo kumenekotu ndi kulilongwe kulikulu la Chipani cha Malawi Kongelesi Party akwetitu kunali zochitika. Padzati kudziwa kuti madera ena ake ndi zotitu zinavuta makamaka za chisankhozi zina kukhasulidwa zina pa zifukwa zina ndi zina ndi ma constituency amenewo meki ndi zoti ikhale kupangitsanso zisankho ndi kuti zachibwerezo kabwerezanso anthu akapikisane mpaka na akapezeno opambanayo. Netu imodzi wa madera amenewa ndi chakubwayira kulilongoko ndipo kumenekoko ndi zonena kuti candidate wa MCP amene amusankha kuti akayimire MCP ndi Precious Kabambe. Now fusobe ndionena kuti zikhala motani Precious Kabambe amene iyoyo kodi mesa kunalinso ndi kuti mabaro ndazi nakabwira ndi ena otero. Kwakhala kuli ndewu makamaka ku Chipani cha Malawi Kongelesi Party kunena kuti amafuna amuchotsepo Precious Kabambe ndi kuti ayikepo a Jesse Kabwila kuti ndamene akayimire constituency imene yoyo. Nanga simukuziwa Jesse Kabwila paja analuzatu kuja kusalimeti ndeno unali ngatinso mpata onena kuti mwina mwake atatawina akhoza kupezeka zonse akalowa ku parliament. Amaonetsa kuti chidwi chawo ndithu amafuna atapita parliament koma zimavuta. Ndi amene pamabwera ndi kuti mwayi umene utu wakubwayira ndi amafuna amukhomerere mfana amene Precious Kabambe cholinga choti ayimire ndiwo a Jesse Kabwila. After all mukuziwa ndi amphamvube ku Chipani kumene kuja kupezeka zonse atakokana kwa miyezi ngapo ndithu apanga resolution yonena kuti akuti a Jesse Kabwila avomereza kuti amene akayimire Chipani cha MCP kumene kujaku kubwayira kuja ndi kuti akakhale ndani akakhale Precious Kabambe. Iwowa basi notu angozichepetsa ndi kupanga back off pamenepo ndi pamene pakubwerera ndi kuti ndani pakubwerera tsopano Chimwendo bandayi kuyamba kukamba za Jesse Kabwila kuona kuti iyayi uyuyu ndi munthu amene zoita kuoneka zonoti iyeyu ndokonda Chipani ndi munthu woti Kongelesi pena paliponse amakhala kuyenda nayo munthu sangamangidwa Kongelesi iyeyo nkupezeka zosakapezekapo kuntamandira ndipotu izi zimachitika kulikulu la Chipani mmene tanenera ndipo chimachitika kumeneko chinaye chonena kuti a Precious Kabambe tanena kuti akayimira kubwayira constituency amakapatsidwa support ndi akuluakulu a Chipani ndiponso kunayo kapereka uthenga kwa otsatira MCP kunoti akamuvotere Kabambe ameneyo. Pamenepo pamachokera ndi kuti a Chimwendo banda kuyankhula zimenezo. Koma mafati bangeno check a Chimwendo banda mwaonatu tinabwera ndi kuti I think last week ndi birthday yawo jamani oti nkofunika kuti Malawi apatse matumba a cement osati kuapatsa mphatso toti tawedewede timati mwamuona munthu uja wamba kuyankhula
apaso ndikuti abwera akuyankhulatu moteromo ndithu akuti kudumpha uko kuntamandira Jesse Kabwila nsana ndizoti wachira kaspaino kodi kaja kali bobo tsopano akhoza kuyamba kudumpha. Anyways, titatitu tipange rewind ndekuti kubwerera mbuyo kwambiri ndikumakafika ndekuti chamu December mujeri muzakumbukira zono tinopa Justin Teke panopa tinali ndekuti no full force kupereka maupdate a kumangidwa kwa achimwendo banda nditi nkakamba zono kuti mkulu ameneya madandaula ya nsana chane kuchipatala mpaka anabisala kuja kukaneka mu Central Hospital, right? Anabisala mu Central Hospital atagamulidwa kuti ndotino akakhale kumaula kwa palimande kwa kaenai kwa nthawi ndithu anapeza kuti ino mamona akakhale kumaula amabisala kukamu Central Hospital nkhani yake ansana mukumbukire nawo mpaka nape kuti yeye adimiti chane pano patu mwamuonatu munthu wodwala nsana udzatu ndamene ife tinkadziwa nthawi imene jakunoti awawa akuluwa ndizotitu apa ndipo thawira afuna achitende kuti mwina make mokha ngati modzenjera kuti mwina make asakakhale kuchani kucha kundende averedwe chisoni ijeyo manena kuti ayi akugamulani kuti munabadi inuyo muna kapena munaphadi ayi komatu pepana adzaji ineyo rundi ine mwana wa masiye nde musandipange kena kwati amvere chisoni pange khani zake zimakhangari zimenezo amafuna kusewera kadi imene achimwendo banda aliti sana wangawo ndibweteka echo ndemo ndimvetsetse ine ndisapite kundendeko zane nawo zimene zinasizira mpaka napanopa tikamakamba zoti zinasizira. Anyway, zinasizira mpameneno sopano ayamba kudumphaso kuonewa kuti munthu udzatu ali bwinobwino tamuonanitu munthu wansana udzatu tamuonani basi tali bwinobwinotu kungokamba benkhani zonoti zinasizira ife timafuna beti zifunsa mafunso nkhani zimene zijazi zoona kufa kake kumangokhala kumene kuja kodi manena kuti mulandu pali milandu ina timatha kumaimva zonoti apatsa belo kena mlandu wawo uja apatsa belo okalo koma aho mlandu wawo nangoti zitu magayi kanga kuti mlandu uja unathetsedwa ndekuti ndi zondevula uja we don't know kunoti unathetsedwa motani fa ndiso zondevula kani kenyata nyirendo uja kenyata nyirendo nangoona kuti mmasuleni munthuyo musunga musatsatira malamulo whatever komano zotafurukuza kuti mlandu uja kupitirira kapena mlandu uja unafa amene ankakasuma adza samarika Frank Jawanda Matero amene ora akafuna kundipha zani zoti kali kuti Samoni kaso we wonder kuti no kodi mlandu uja muti what was happening there ndithu basi to kutha kwake kumakhala kumeneko ndithu koma milandu ya anthu onena kuti akuchoka m'mamidzi mwathumu akangobaka ndikankhuku kayapanga zotani koma nde ithamangitseni tosachedwa nawo agamuleni itu basi mpaka nachani madabuzo kuti no speed yokha imangokhalapo pamene pali ndekuti tu anthu omwe ndamudzi koma andale okha otchuka ndithu. Anyways, nkhani ndi imeneyo timati tipatsaneponso update imeneyo kuti ayambatu kudumpha tisadabweno tsopano kuchoka apa kupita chitsogolo tikazamuona ndekuti no chimwendo banda atayambanso kuying'alula atayambanso ndekuti kuyankhula ndi thamo chifukwa tu kamphamvu koseka jatu matamonse aja kuziro kumula kose kujatu ndizonena kuti kunathatu ende mukuwuzonso mmene kunathera oloko parliament uja kamayankhula amayankhula muzichepetsa kwambiri ngati kunoti siyemwe ujatu amene ankayankhula ujatu ngati siyemwe uja amene ankachiro umayiroka ngati kuti no ndipo antakachiro my brother mphamvu zakuchulukirani ngati siyemwe uja munthu wake so mwina parliament session ikubwera tingathe kumuona ndekula kuyankhula mwathamo takuonera ngati wazitolera kuluza kwa MCP kuna mugobozora plus so kumangidwa kuja koma wapo mungathe kuona zonoti munthu ali bobono tsopano nsanoja kuzitolera zonse tayale akuti